Hnub no yuav los qhia hais tias ua li cas nej ho muaj ob co npib no yom. Cov no ces yog cov nej cov nyiaj, cov no ces nej cov npib. Nej mus txais tau dawb los txais tau dawb li cas, nej mus txais, ib hais tias nej los mus ntawm qhov no ces nej twb los mus txais nej cov nyiaj no na yom. Nej los txais nej cov nyiaj ntawm lub kab taj no, thaum nej txais ib hnub no lawv pub nej txais 10 lub thawv xwb, yog nej txais tag lawm ces nej los nej yuav tsis pom, ho yog nej tsis tau txais no ces nej los nej yuav pom ib yam li kuv cov ntawm no. Ces thaum twg nws dhia nas this no tag ces nej saib lub thawv no co co ces nej mus tib taum ob peb taum lub thawv no ces tawm kiag kab txiv siav los no ces nej tib nias ces lab ces rov qab tiag dhia nas this no ces nej txais lub thawv no ces li peb plaub caug nas this mas thiaj txais tag 10 thawv thiab, rau qhov ib thawv no yog 5 nas this na yom. Thaum tag ntawd ces nej cov npib mus nyob rau qhov no. Nej cov npib nyob rau qhov no lawm yom. Nej cov npib ces nws nyob rau qhov no, ces cov no yog nej cov npib daj tua, ho cov no nej cov nyiaj. Ces yog tias nej xav hloov nej lub npe yom, nej xav hloov nej lub npe kom nws zoo ib yam li kuv lub paj lub qhov ncauj no kom nws muaj chaw cim no ces nej saib qhov no. Nej mus taum tus npiv no ces hauv no nws twb muaj lub npe no ces nej taum hauv no hauv, ces nej pauv rau lub paj, rau lub qhov ncauj, rau lub npe, lub paj tom qab ces rau hauv no Xais Xyooj no ces yog saib koj npe ua cas ces koj rau ntawd, koj txhob rau kuv lub npe Xais Xyooj os. Kuv yog tus coj nej los ces nej xav tias nej los kom thaum twg nej cim ib yam li kuv, twg nej kuv qhib hoob nej los kuv paub tias nej yog kuv cov me nyuam no ces nej rau lub paj, rau lub qhov ncauj ces rau nej lub npe ces rov qab rau nej lub paj tom qab ces nej mus mas thwm ntawm qhov xiv xiav no tag ces nej thim rov qab los. Ces tau li ntawd yom. Ces kuv yuav qhia nej hais tias nej los yog tuam thees ne nej cov npib zoo li cas no yom. Ces qhia nej pes pauv nyiaj rau, qhia nej tias twg nej cov nyiaj nto 10 dollar nej yuav muab coj pes pauv npib pauv li cas. Ces nej taum los txog no ces nws zoo li no. Ces nej yuav tsum, qhov no yom, nws muaj ob qho, yog tias nej taum kab ntawv saum no, kab ntawv dub dub no xwb no ces nws taum zoo no. Nws zoo no ces nej mus pauv tsis laib yom. Ces nej thim rov qab, ces nej taum kab ntawv hauv qab no, nej taum kab liab liab hauv qab no ces nej mus no ces thiaj pom kom nws pom lub nab phaj zoo no los ces nej muab nej cov nyiaj 10 dollar no coj pes pauv ua npib los laib yom. Yog nej tsis rho los yog nej rho no ces nej mus qhov no ces nej muab nej li mas xis thab nab qha lub no thiaj coj los rau ntawm no. Taum kab xiv xiav no mus hauv ces coj mus tso hauv no kom tas ces thaum twg nej yuav rho nyiaj los nej cia li rho kiag, yog nej muaj li ntawd lawm ces zoo yam li kuv li ces muaj ces kuv cia li thom no ces kuv cia li mus kiag kab xiv xiav no ces tias thom tos nib no ces kuv mus rau kiag rau no yuav tsum yog 10 dollar thiaj ua laib yom. Ces ntaus kiag 10 dollar li no tag ces nws yeej muaj kiag qhov xiv xiav no ces nej xooj no ces nej xooj ces yws ncas no ces nej tawm kiag qhov yws ncas no zoo yam li kuv li 2 dollar ces lawv tias sa tsis laib no yom. Ho yog nej tsis xav rho nyiaj, nej xav muab coj mus pauv ua npib tua kom nws nplai tau tshaj qub no ces nej mus kab xiav no, ces nej taum qhov no hauv. Ces nej yog tuam thees ces nej yuav tau 92K, ho yog nej yog xeem kav ces nej tau 90 K xwb. Ces nej yog tuam thees lawm ces yog qhov zoo tshaj plaws, ces nej 10 dollar tau 92 K ces nej mus ntaus cov lej no, ntaus lej 8000 no yom, zoo yam li kuv ntaus nej saib yom, ntaus 8000 li no tag ces nej swb mus qab ces mus kab xiv xiav li no. Ces yog tias yuav muaj npib txaus no ces mus taum kiag kab xiv xiav yws yas no. Yws yas no ces yog nyiaj tau ces, yog nyiaj txaus ces nws tej lawm txiav koj cov nyiaj saum no ces koj yuav paub tias ua li cas ces koj yuav tsum tawm los mus saib hauv lub kab taj hauv no yom. Nej yog tuam thees ces nws muaj lub kab taj thawv rau nyiaj hauv no. Nws yog lub thawv rau nyiaj no. Yam li kuv li kuv nyuam qhuav pauv tag kis kuv muab 40,000 mus tua ke ntawd lawm ces tshuav 50 K no yom. Ces nej yuav ua cas, nej cov nyiaj los nej cov npib los nyob no lawm nej yuav ua cas thiaj mus nyob laib rau tom qhov npib daj ntawm no lauj no yom, qhov npib tua ntawm no ces nej mus ntaus nej tus ID. No yog nej tus ID nyob ntawm no, nej mus ntaus nej tus ID ces nej rov qab nkag los hauv no. Nej mus copy los tau yom, nej mus copy zoo yam li no, nej tib taum ob nplooj ntawd me me no, tib taum, ces nws sau tias has los no ces nej los hauv lub kab taj hauv no. Nej los hauv kab taj hauv no ces lub nej thawv rau nyiaj hauv no ces nej los ntaus rau no yom. Zoo yam li kuv twb mus tag lawm ces kuv twb los ntaus rau no ces tshwm yog tshwm nej lub npe ib yam li kuv lub no ces nej thiaj mus ntaus nej tus ID thwj os ces ntaus rau qhov no yom. Ces no yog koj yuav nyaib mus rau tod xwb no ces koj los ntaus cov no, koj los ntaus yog tias ntaus 10,000 yam li kuv ntaus no yom. Koj xav tawm no ces yuav tsum yog li 15,000 nce 15K na, 15K thiaj nce lawm ces koj yuav tsum los mus saib qhov no thiab os. Ntaus li no tag lawm ces koj yuav tsum los mus saib hais tias koj yuav xa coj mus tua ces koj yuav tsum taus kab xiv xiav, tus mas ntxi xiv xiav no na. Ho yog tias koj yuav muag no ces, yog tias koj yuav muag yom, yog tias koj yuav muag ces yog tias lawv tsis yog tua theej ces koj yeej ntaus rau nram qhov no xa mus kiag puag tom lawv lawm xwb os. Ho yog tias lawv yog tua theej thiab no ces koj xa mus rau, koj yuav tsum tiv qhov no xa mus rau hauv lawv lub kab taj hauv es no thiaj li laib no na. Ces koj yuav mus xa mus tua ces xa rau nram qhov no ces koj nias nram qhov on no yom. Koj cia li on ces yog koj nram qhov ua thawj thawj thib xwb no ces on no ces koj thawj thawj thib ces lawv tsis tau kom koj nias kiag no, ces koj rov qab mus rau koj tus ID ib lwm ntxiv ces mam li laib mus yom. Ces lwm ob ces yooj yooj yim xwb ces yog yam kuv yws ncas no ces teg kuv qhov nyiaj no tawm plaws ces mus nyob kiag puag tom no xwb os. Tab sis mas qhov ntawd mas kuv tsis tau, kuv hnov tseem tshuav 10 phav ces kuv tsis tau ua pais yom. Ces hais txog ntawm qhov no ces no xwb ces txawm tias yog tias koj muag no ces lawv xa tuaj los koj yeej pom zoo yam li kuv yuav nyiaj ntawd, kuv yuav npib no ob tug no ob tug no xa tuaj ces yeej pom no ces yog tias koj yuav muag xa tawm mus los ces koj ua yam li kuv hais ntawd xwb yom. Ces peb yog tua theej no ces peb muag npib los tau, peb coj neeg los nyob los tau, ua yam li kuv qhia nej zaj tag ntawd, video zaj tag ntawd. Kuv yus yog tua theej ces txais neeg los nyob tua theej los laib ib na. Txoj hau kev ob tuaj koj muaj npib ntau lawm koj txais neeg los qhib xam kav, koj qhib koj xam kav los tau es koj niaj hnub cuam npib rau lawv xwb los tau, ho koj muag npib los tau. Ces peb ua tua theej no ces nws muaj ntau txoj kev khwv nyiaj tshaj plaws. Ho yog tias peb yog xam kav no ces peb tsis muaj nim no qhov khwv nyiaj na yom. Yog lawv tua peb ces peb tau thiab peb mus tua paj ces peb tau xwb yom. Ces peb tsis muaj ob qho tias txais tua theej pawj xam kav li no na ces nws tsis muaj lais dab ces peb yog tua theej no ces yog qhov zoo tshaj plaws lawm. Ces kuv qhia nej li no xwb yom.